berbahagia nyoe, kamoe dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Rayeuk, bak uroe nyang berbahagia nyoe sosialisasi P4GN bersama BNN Provinsi dan dari kamoe Seungsem Lakoe, Komunitas Peduli Adat dan Seni Budaya Aceh, ka lheueh meupeugah-peugah bak aneuk sikula, inong ataupun agam dan kepada guru teuntang bahaya narkoba. Mudah-mudahan acara nyoe beugeurida lé Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga aneuk SMP 1 Sibreh Sukamakmue nyoe beujeuet keu aneuk nyang meuguna dunia dan akhirat. Alhamdulillah, Allah tapujoe, nyoe ka seuleusoe saboh acara sosialisasi meunoe keuh bagoe, peugah bak aneuk nyoe bahaya narkoba. Narkoba di Aceh takalon bagoe, rata jeuet sagoe ka meurajalela. Nyoe tan tapike oleh geutanyoe, teuntée aneuk nyoe akhé bahaya. Lôn tuan dari Sanggar Seungsem Lakoe dan ngon lôn nyoe dukungan sama ngon Dinas Pendidikan Aceh Rayeuk ka trok jeuet sagoe jak peugah bah nyoe bak sikula-sikula. Deungon BNN Provinsi Aceh bereh hai adoe, óh lheueh nyan ikat lom dudoe keurija sama supaya aneuk generasi masa nyoe jijih saboh droe beujeuet beuguna. Kami siswa SMP Negeri 1 Sukamakmue siap melawan narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Aceh Besar yang telah memfasilitasi pelaksanaan sosialisasi P4GN di SMP Negeri 1 Sukamakmur. Juga terima kasih kepada narasumber dari BNN atau Badan Narkotika Nasional. Terima kasih kepada pimpinan Sanggar Seni Samlako, Cek Media, yang telah menyajikan, membuka wawasan siswa-siswi SMP 1 Sukamakmur tentang bahaya narkoba melalui syair, tutur bahasa dalam bahasa Aceh yang sangat menginspirasi, yang sangat menggugah hati siswa-siswa, mudah dicerna oleh siswa. Terima kasih sebesar-besarnya kepada Cek Media selaku pimpinan Sanggar Seni Samlako. Dan terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Aceh Besar yang telah melaksanakan, memfasilitasi pelaksanaan kegiatan ini dengan harapan mudah-mudahan kegiatan ini bisa berjalan, bisa berlanjut, tidak hanya di tahun 2022 ini, tetapi bisa berlanjut di tahun 2023 dan tahun-tahun berikutnya. Sekian, hanya ini dapat kami sampaikan. Kami dari SMP Sukamakmur sangat berbangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inoe mantong dari ulôn tuan Cek Media House dan singoh akan kamoe jak lom bak sikula-sikula nyang laén. Nyang peunteng that bagi geutanyoe mandum, tapeuseulamat aneuk bansa dari bahaya narkoba deungon cara peue mantong nyang peunteng tulus dan ikhlas. Seumoga Allah geuridha buet geutanyoe. Inoe mantong dari ulôn tuan, akhé haba. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.